Lagi gurah mobil Ayla ini guys, di tempat mana nih, bengkelnya Mas Imam Botok ini Mas Imam ini. Oh, mobilnya banyak banget ini yang mau digarap ini. Bengkel mobil Mas Imam. Oh, suaranya agak serak-serak. Sama ini pasang alarm nanti ya guys. Halo guys, ini lagi mau proses pasang alarm. Ayla pasang alarm mobil biar aman. Masih kotor ini ya. Guys, proses pasang alarm. Dan